Danielle se consacre à la poésie depuis quelques années. Elle en est à son troisième recueil qu'elle vient de publier en Algérie. Il faut préciser que Danielle, originaire de Tsonsa, ici en Corse, est aussi par son père kabyle. Tizi Ouzou, j'allais dire Béjaïa, parce que Béjaïa c'est plus proche. Et la particularité de son écriture, c'est toujours une écriture partagée et ouverte sur les deux rives de la Méditerranée. Je crois que c'est un petit peu sa marque identitaire aujourd'hui. Et nous allons avoir quelques extraits de son dernier recueil, Écharde, publié chez Espace Libre. Espace Libre. Mon père, un ennemi. Ariski Gabriel, mon père. Quand la nuit m'ouvre ses bras, pour me consoler de l'insomnie, mes yeux se rappellent des sculptures de l'invisible qui ont tatoué l'interrogation. Alors, debout dans le jardin de la mémoire d'où jaillit la source des émotions, je récolte tes fruits préférés offerts à ton père, ces fruits lucides qui ont éclairé toute ta vie et dont leur lumière tisse ma pensée au cœur d'une intuition aiguisée par la solitude de ma respiration. Tes mots ont semé les idées qui me regardent dans un tête-à-tête complice. J'entends l'unique reproche adressé à ton père. Pourquoi ne pas m'avoir laissé avec ma flûte dans mes montagnes du Djurdjura? Si cela s'était produit, ta fille se serait appelée Kaina, Malika ou Fadma. Élevée dans les piquants déjeuners, ta fille aurait su faire la galette. Mais tu aurais tout fait pour qu'elle aille sur les bancs de l'école du conquérant, quitte à fréquenter une histoire falsifiée. Peu importe. L'important pour toi, c'était l'entrée de ta fille dans les Lumières. Le temps venu, notre histoire, elle l'aurait apprise sur les champs de bataille que la toute-puissance minait anonymement pour mieux nous atteindre chaque fois que nous montions une marche pour nous élever au rang de la liberté, de la dignité, tes costumes de tous les jours. Mais voilà. Ramassé par les missionnaires, ton père orphelin s'est retrouvé à l'adolescence dans une embuscade. J'ai fait un lapsus. Ton père s'est retrouvé à l'adolescence sur une embarcation avec un gouvernail qu'il ne maîtrisait pas. Il a accosté dans une religion aux ordres. Et on a fait de lui un Français d'occasion. Il est devenu l'étranger dans son propre pays, suspect pour le dominant, incompris par les siens. Tu as hérité d'un siège bancal où ta vie durant tu as affirmé ta personnalité, celle d'un homme inscrit dans l'avenir, celle d'un homme qui se désaltérait à la source des deux mondes. Tu as fui un pays humilié pour la ville des Lumières, où tu retrouvais la passion de ta vie, ta femme, venue du Nil, où sa lumière debout enfante ses paradoxes. En fuyant ton pays pour la capitale de l'Empire, tu pensais échapper au statut de citoyen à bon marché, et là devait commencer ton combat pour ta reconnaissance. Alors, ta fille a été élevée dans un Paris rancunier, mise au banc de la société à l'appel de son nom, qui sonnait l'accent d'un pays où la France poursuivait sa conquête coloniale. Elle était pointée du doigt par ceux qui s'imaginaient être les vainqueurs ad vitam aeternam d'un pays où la lumière ronde et pleine offre sa poudre de soleil sans négliger le passant. Alors ta fille recevait les projectiles d'insultes, bicotes et ratonnes qui devaient s'inscrire dans les fibres de sa chair et rendait coupable son père d'être un ennemi. Son père, un ennemi? À ce séisme de croire son père un ennemi surgissait la tendresse de celui qui n'osait avouer son amour envers sa fille, amour qu'elle apprenait à déchiffrer au fil des années, coupable d'avoir cru son père coupable. Aujourd'hui, elle demande à la nuit de ne jamais éteindre les étoiles. Aujourd'hui, elle demande à l'horizon de bannir la haine. Aujourd'hui, elle demande au jour de garder conscience de la lumière.
le cimetière d'eau salée. Chaque soir, vous regardez tomber droit dans la mer le soleil avec la patience de l'espoir. Chaque soir, vous guettez impatient le soleil se coucher dans le lit sans ressort. Chaque soir, le clan du destin se lie en une boule de foudre prête à brûler les limites du soleil. Chaque soir, vous imaginez le clan destin embarqué sur le dos de la mer. Ventre ouvert, la mer accueille vos étreintes du quitte ou double. Chaque soir, vous retrouvez les frissons qui vous donnent le goût d'exister, fuyant votre soutien au mur des foyers en panne d'amour. Le grand soir arrivé, sans avoir eu mot dire à votre mère, la lune congédiée ne pourra témoigner de votre confiance accordée aux passeurs des premières planches, échoués sur vos rives inquiètes, les yeux bandés vous enjambez les lames blanches de la mer, l'orchestre du Nord joue la symphonie du grabuge, les vôtres interprètent la surprise indignée. La sentence tranche sans appel, condamnation à mort. Le grand soir arrivé, seule la trace de vos larmes signe votre utopie, noyée dans le cimetière d'eau salée, où vos sourires naïfs, phare nouveau qui donne l'alerte, éclaire l'encre de vos tourments, interroge l'inconnu d'une mer vorace. Un peu. Hein? Alors, comme j'ai 3 rives, je lirai le rivage qui m'est cher à mon cœur. Il est inédit. Je vous donnerai l'introduction. Cucuruzzu, la barque du chaos, territoire de la mémoire. Pieds nus, je marche dans la chair de la terre. À chaque pas posé vibrent les saisons où vous vous teniez debout face aux orages. Tour à tour, vous preniez la garde pour protéger les morts aux aguets des horizons incertains. À mon passage, les rogers insurgés n'ont pas oublié de prodiguer un salut de l'aube à celle que Cucuruzzu a vue naître. Scalza, martia avanti upultricio, e come upanu fasciato in ameda samenelidia, misentu liuita. Pieds nus, je marche sous les chênes qui longent le sentier. Pieds nus, je marche sous les chênes enlacés. Pieds nus, je marche sous les chênes qui couvrent de leur ombre les ruptures. Le vent dépose sur mon visage les mêmes promesses d'olivier reçues sur votre peau. Pieds nus, je traverse l'ombre de votre mémoire, sous l'averse de l'histoire. J'entends le murmure de la lumière sous la peau de vos souvenirs, et le minuit de la lune me souffle, le lieu du refuge dans lequel, jour après jour, faisiez mûrir les fruits d'espérance. À mon passage, j'ai vu les rochers ouvrir les entrailles du poème pour m'accueillir dans l'enceinte couronnée de fleurs d'amandier. Les vibrations libérées éclairent le phare d'une intimité partagée et m'entraînent dans le monde de l'invisible. Ces blocs de granit, témoins de l'ancien passage des premiers balbutiements, ces blocs de granit ne sont pas bavards. Ils savent tenir près de leur corps les impatiences du lendemain. Il y a dans ces pierres un regard de nuit qui s'allume à l'ombre ancienne de l'enfance, un regard de nuit qui crucifie la maladie des racines. Encore aujourd'hui, ces blocs de pierre sont là, debout. Ils n'ont pas abdiqué. Encore aujourd'hui, ces blocs de pierre sont là, présents, tenant la dragée haute aux curieux, les fixant dans les yeux. Ils les contraignent à lever le regard vers le ciel. Vos pensées soucieuses de l'égarement de nos destinées s'inquiètent de notre absence au monde. Aujourd'hui, les étrangers à votre langue, Aujourd'hui, étrangers à votre langue, nous portons sans répit le deuil de la perte. Comment se consoler de l'avoir perdue ? Pourtant, je reçois du ciel seul la parole perdue qui ne peut disparaître. Sur chaque pierre, je déchiffre l'exil de votre mémoire, où j'apprends à jouer entre votre silence impardonnable et mon silence au sommet de mes tourments, la symphonie du cygne.
au cœur du diamant accouché du ventre de notre mère. Sa clarté désaltère le sombre de mes nuits. Je m'adosse au cercle de votre sanctuaire et ouvre la porte de l'archipel des cœurs intuitifs pour entendre la patience de votre humanité. Toujours je reviendrai vers toi, Coucouroute. Toujours je reviendrai vers toi me baigner dans la lumière qui glisse sur le jardin du souffle où flottent les frissons de l'essentiel. Toujours je reviendrai vers toi assise sur vos pas, les voix lointaines de Pantasolé et de Tarsiliu brillent au milieu des braises du ciel. Je les entends, ces voix lointaines me consolent de la nouvelle conquête d'une armée qui brandit la grue aveugle aux sentiments, détrône chêne vert et chêne liège, une armée de béton à la défense d'une histoire fiduciaire. En route, l'armée nouvelle accouchée du leurre, avare de beauté, dérive silencieuse. L'armée des ténèbres saigne les paysages et engloutit la parole et ensevelit les cendres de la vie, obscène. Avec son képi lourd de mépris, l'armée des ténèbres porte l'uniforme des mensonges, se moquant d'épouser les jours d'après. L'armée des ténèbres au regard caïd, demain sera noyée dans les marécages. Merci Daniel.